Tangi eo va anv, kelenner deskadurezh korf ha sport on-me gant ar c'hoarvezidi melen. Lec'hioù disheñvel a zo evit ober sport, ar jiminaz, ar poull-neuial, ar porzh-skol pe zoken ar boullva. E DKS hon eus tro d'ober sportoù a-stroll hag hiniennel. Er sal-mañ e vez graet meur a sport, redek, basket pe badminton. Kentelioù sport e vez e-pad un eur hanter, div wech ar sizhun. Desket 'vez geriaoueg ar c'horf hag ar sport e brezhoneg. Ouzhpenn ar c'hentelioù DKS e vez aozet darvoudoù sport gant an UNSS evel ar c'hross gant Skolaj Gwiseni. Bep Merc'her e vez graet ar Merc'her dudi evit ober sport er-maez eus ar skolaj. Er sal-mañ e vez graet gym ha gouren. Evit an DKS, ret eo kaout. Ur gouloudrenn. Dilhad. Ha botoù sport. Echu eo. Ya, poent eo distreiñ d'ar skolaj bremañ.